Kembali ini Jackson pakai dajatan lagi dari Ponorogo, Ponorogo Kota. Ini paket harga 86 juta. Yang beli ada di sebelah sana yang pakai baju kuning, yang orangnya gemulung. Ini untuk mixernya pakai asli VR16 Pro. Dan untuk manajemen pakai asli LMS 4080 Pro. Power pakai paslap MC 4.10 dan paslap CX 9000 Pro. Kabelnya full pakai SPL 30 meter. Dan ini untuk speaker pakai asli box Dragon 4 box. Ini grillnya nyusul ya lur, grillnya nyusul karena belum jadi. Dan untuk atasannya pakai asli TW 210LA. Ini langsung diambil sama orangnya. Kabel SPL CS 440 ki gawe sap, gawe lenrene pakai SPL CS 425 full pakai SPL kabelnya. Lenrenya dibungkus 86 juta lor. Ini paket dari Probolinggo Kota. Ini kota pakai sound seperti ini sudah gue antar pisan lur, karena di perkotaan. Ini yang beli orangnya gemuk di sana. Oke lur, langsung kita nantikan suaranya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe biar dapat notifikasi video terbaru dari saya. Oke, kita langsung ke cek soundnya. Untuk party, I feel revolution, perfect, brewog, musik, mission.
Audio Tiongkok Production. Audio Tiongkok Production.